panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba program pengingat tuai cherita mengga kitai tu. Nyadi kitai nyau datai ba pengujung iya bendar cherita mengga tu iya nya tusun ti ke 34. Lalu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba pemulai bala sida mengga ka betuai ka ukam ku jaku ngayau ngalah ka menua Alo Mering. Nyadi ukam tu iya ke bendar nya sigi enda telaban ka mengga tang iya nya pedis ati. Iya nya agi majak pedis ati nyepi bini iya bangan ke dirampas mengga. Nya alai iya lalu enda ngetu-ngetu ka nguji siku nya tadi tang menda alah laban iya lebuh ngayau nya pan bendar iya nya tadi ka nguji mengga tang meh baka ni ka ati pia. Ngasuh menga tu alah pedis jama munsuh anak mulia laban menga tu endang sigi tulung antu. Nya alai kitai udah ninga cherita lebuh maya sida ke ngayau ngalah ke rumah Alo Mering. Nya alai kayau sida iya rat bendar sida iya bulih bendar pala tang taja pia nya tadi. Agi mengga tu semina pala Alo Mering aja da bai iya pulai. Nya ke disambut bini iya bangan lebuh sida iya datai di menua. Pemulai sida ke ngayau nya tadi sida iya pan lalu gawai enchabuh arung laban tu ke enda sigi gawai kena tau enda dikereja lebuh maya orang nya pulai ngayau. Nyu tembu pengawa nya tadi nyu nadai entu pengawa sida iya laban ne ukam tu iya nya endang nemu ukai utai da laban menga nya tadi iya pan nyangka nyu enda pedis agi ati ngagai menga mih iya udah nya. Pia mega entua iya ka benama Entas nya tadi pan ne lalu ngelala menga amat Raja Berani endang anak orang Panggau. Iya nyadi diatu kitai nembu ka tusun pengawa tu jerita tu ka penudi endar ba tusun ke 34. Nya alai tembu kawai enchabuh arung nya tadi. Dia mengga lalu mai bini bangan pulai ngagai menua sida iya di Batang Panang. Lalu entua iya pan enda mega agi ngenan ke seduai iya. Lebuh ke pulai nya tadi dia mengga lalu mai ukam enggau iya ngagai menua sida iya. Ukam pan madah kediri ka ga. Nya alai udah sida tiga tembu beradu sida perlu mupuk. Nya alai laban menua entara menua orang di Empanang enggau Markai tadi sigi jauh nyu beberapa hari sida ke kayuh nya baru sida iya nya. Pan ne nyau datai ka. Nama deh begau umur orang di rumah sida usin meda sida tiga nya datai. Lemai nya penuh ruai sida mengga endur orang ngulu penatai sida mengga tu tadi. Lalu nyerita ngagai sida iya pasal sida iya ke ngayau ngalahka menua Alu Mering di Uma Lesong. Kayau tua nyang au nyebak iya rugi amat nadai chia ka indu kayan. Pia ku tudah aki tupai engkeraba ga enggai enda bejaku. Nya meh bakih. Sida igat ukam ga enda betesau ngagai menua kitai kitu. Ku tudah nya nyumbuh tunggal ga nyaut iya tadi. Eih nyau enda sempat bepadah ngagai kita ditu aya menua ga jauh udu lalu nambah ke nya kami ke din asai ke chukup ga. Mansang kin ke. Pia ku kam nyaut seduai iya. Kaya tua bakih enda besemila ngindu kayan wai. Ada rindu tua ngayam langgu pending sida iya enda bakih. Ku tupai engkerabak ga. Eeh dudi ila maya kai baka ke kali aja kitai tu mindah pia ku kam. Nyaut seduai iya. Iya mega aku ti agi dapat mindah sigi ina ninga kediri aku ila. Enggai aku ditinggal ka kita. Aku mesti enggau aku. Pia ku nyumuh tunggal aaa nama deh nyenda berasai sida ke berandau dia hari penyu jauh malam. Sida lalu ninduk kediri magang. Nitihka cherita ke ditampung ba pengingat tuai tu deh. Ukam lalu jadi enggau limau ari sabung mengga. Maya nya limau tu isi iya nyudah tepulai iya nyuna kurus agi. Enda kamah agi baka ke dulu suba. Lalu menga tu tadi kebuah iya ke nyabung uhh ukam nya enggau limau laban iya madah kediri beguna ke ukam nyadi ke sapit iya enti lebuh maya bisi pengachau. Laban ke ngelama tu nya nadai orang nyadi ke manok sabung iya ti maya iya bisi ngayau bisi mulau maya ka bisi uhh chapuh bisi semua jalai ari ansak mengga tu tadi limau nadai ga jaku. Isa tua enda ulih begulai weh menyadi laban sigi ukai selatan iya. Ai nguasa belia tua enda betemu pia ku limau bejaku eh. Nya meh tudah tuai nyau nyabak nyebut jaku nya tadi. Laban iya bisi bendar ati deka jadi enggau mengga deh. Tang kati ku enggau antu ke enda ngasuh enda nyabung seduai iya. Terubah iya sigi ngaku diri jadi enggau mengga mih iya tadi. Iya nyadi nabau enggau bini iya pen pia ga nadai jaku nyu setuju. Nya alai ku cherita ukam lalu nama kediri ngagai bilik nabau. Kira iya pat lima bulan udah ukam ke jadi enggau limau tadi. Dia mengga lalu bisi mimpi baru. Mimpi betemu enggau Bunga Nuing. Kati mega udah bulih manok sabung deh. Pia ku iya nanya mengga. Udah dia meh iya. Ku mengga nyaut iya. Ooh ti pia mengga kenuai buat punga tu ka meda empa manok sabung deh nya. Baka ni gaya bintih iya. Nya alai pagi lusa kin kitai ngagai menua uma kulit di Batang Kayan enda jauh. Ari endur ke udah ditachahka kita. Pia ke Bunga Nuing jaku ai. Da nya tadi menga talut tani iya. Tekenyit iya tadi nya baru iya nemu nya mimpi. Pagi nya dia menga lalu bejalai kili ngagai ukam. Meda iya datai ukam lalu ngelalu ke iya. Berandau meh sida dia tadi semua orang ke bisi di rumah datai magang ulu mengga. Hari penyu tengah hari sida iya pan lalu ngintu diri. Kati depar dek tebaka bisi pejalai peda aku deruai tadi aku enda tentu ka nanya ka pejalai nuan pia ku ukam nanya mengga. Ooh bisi meh ipar. Enda deh meda kitai tu makai nadai tentu belauk. Kami dulu din telauk nya belama lama ukai enggai makai daun pasa daun rampu. Tang meh nyawa tu nemu deh ngumba endar agi nyawa tu mili ah. Ka ngiga utai ke nyamai ka. Nya alai aku ka mai deh mindah par begiga tuah. Nurun pegila pia ku mengga madah ka ukan. Ooh meraya meh par. Aku sigi bisi ati ga ka mai deh mindah. Tang kadi tang nadai hari pia ku ukam nyaut iya. Aaa udah makai tengah hari nya tadi mengga pan lalu mulai kediri iya. Datai da rumah, iya lalu nusi ke bangan pasal pengawa seduai iya ukam ke deka begiga, ku jaku. Bangan pan enda mega nagang iya. Nya alai tumu pagi siti dia ukam pan datai ga ari ili nya. Aaa nama deh bejalai meh seduai iya tadi dia ngulu ka ai empanang. Sereta lalu melunggang kai Ketungau. Ari Ketungau seduai iya nuju Batang Kanyau lalu rembus ba Wong Kapit. Bejalai ari nya seduai lalu nengah pemintas Ensurai lalu datai di Ridan. Ari Ridan, seduai bejalai baru ngelawa Batang Wan. Ngilik ke Batang Wan nya baru seduai rembus di Batang Kayan. Bejalai enda entu jauh ari nya baru seduai datai ba menua Kayan uma kulit iya ka betuai ka Lang Nyaring. Terubah seduai rembus ba langkau umai orang tang orang nya nadai dia seduai iya perlu niki sereta lalu meresa utai dalam langkau nya tadi. Dia seduai bisi tetemu ke berau mengga seduai ukam perlu berapi udah nya. Udah temu makai indah seduai lalu ngenat kediri dulu. Ba langkau umai orang nya tadi. Nyau sabung petang baru seduai iya bejalai nyidi bekau kayan nengah jalai umai mansang ngagai rumah panjai. Nyau ke lama lama seduai ke bejalai nya tadi nya baru seduai iya rembus ba penaik orang. Malik seduai ke atas meda rumah. Lang nyaring nya panjai bendar kurang lebih enggau pemanjai rumah alu mering suba. Seduai perlu ansak semak ke semak ngagai rumah lalu belalai enggau naka ulih meh ngelindung diri enggai ke dipeda orang ari rumah nganti maya orang ke udah tinduk endur seduai niki. Nyadi atur seduai beketu. Ukam tu tadi niki ari tengah rumah lalu napat ke ruai Lang Nyaring. Menga ngidup ke api dikena nunu rumah munsuh ari dapur. Au iya meh hari nya umas iya pemanah kira iya pukul dua dini hari pia dini hari. Seruai apan lalu bebagi dua. Menga lalu mansang ngagai rumah dapur lalu ngidup ka api. Udah api nya idup tadi iya pan da lalu niki ke rumah nitih ke ukam. Lebuh iya bejalai nengah ruai dia mengga malik ke tengah rumah peda iya tinggi enda panggau gantung enggai lang nyaring. Tang lebuh nya lebuh iya nilik ngagai panggau nya tadi dia iya semina meda bukang mensia aja iyan. Apo tai baka tu udah basah dulu mejeri ba rukam tu pia ku ati mengal. Malik iya ke setak peda kenu ukam benung kekinding megai pala Lang Nyaring. Nama deh api ke didup ke mengga nya tadi perlu nyadi memakai rumah dapur udah nya kayan perlu begau. Semua kayan ke bekesindau sebelah ruai sigi udah megang ditajar ukam seruai mengga. Nya. Baru kayan nemu diri diserang orang sida perlu ngansak ke seduai nya tadi. Menga lalu nyurut kediri ngagai pala tangga datai dia lalu terjun sereta lalu belalai ba baruh tangga. Semua kayan ke nurun nengah tangga nya sigi nadai enchawa magang derejang iya ari baruh. Pia. Mega iya nya tadi munuh pia mega iya nya mumpung pala. Nyadi tunang ukam lalu udah ensak kekayan pen lalu surut se surut. Sepi iya utai nya tadi balat amat ne. Nyenda entu alah tan ka asai asai sepi iya. Datai ba indu kayan ke biri irit nya tadi sida nya nengah rumah. Iya perlu belampat ke semua indu ke rari nya tadi. Nyuna lah di enda lah jema iya siku lalu mayuh utai nya. Nya meh sida nya tadi rari nyuna temu tunga nya meh pantup kening nya meh terap tetingkap nya. Ukam pan bekinya mega. Sebuti ke enda bakal tang mayuh pangka iya nya tadi ari baruh rumah nyin. Api ke makai rumah nya pan nyau nyadi bendar peda kenu nyau pansut ari tulang perabung. Api ke didup ke menga tadi sebedau iya ke niki ari bilik nyin. Nya alai udah nya tadi nyau ke pepuas seduai ke dansak kekayan seduai pe nyu besatup nyu nemu dia seduai lalu bebai rari laban enggai ke bala penguang datai mantu. Rari meh kenu menggal seduai ukam dia tadi naka penggar tulang naban ka dengah diri. Ngi ukam tujuh igi ulih iya nyengkaum pala Lang Nyaring lalu ngi menga semilan igi. Nama dirari seduai meda seduai nyu rari munsuh pan lalu naka ulih nitih ka seduai iya tang meh seduai iya enda sigi udah jauh tengelam ngebu diri ke babas gin. Nya alai bejalai meh seduai kenu ku cherita wai dia malam hari ngetu tawas hari mupuk seduai. Tujuh hari seduai iya bejalai baru datai di menua sida. Lebuh datai di rumah dinga da kekalau panjung seduai iya begau kenu orang kumbai orang munsuh bisi datai. Nyau lama udah nya baru sida iya nemu nya tak menggal seduai ukam udah nya tadi sama bebai ke antu pala. Tekenyit murang laban orang nya nadai nemu pemindah seduai iya bangat ngayau kediri enda madah. Nyadi tudah limau pan gaga endar agi iya. Laban nyu tetemu ka lelaki ke kering sereta berani. Ketiga hari udah nya tadi baru sida iya niri ke gawai enchabuh adung dikena nyambut pala ke ulih menggal seduai ukam. Rami meh sida iya lebuh ke begawai nya tadi pengabang ari ulu ari ili datai memagang. Nyentuk ke orang di Merakai enggau di Belambang pan nguang mega. Nya alai tembu gawai pengabang lalu mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Aaa nyau setaun nampun da bukit ku cherita nya tadi nyau sebulan nandan da langit. Dia da mengga lalu matak nembiak iya pindah ngagai emperan kalat. Pati Empanang. Lebuh nya mengga tu endang udah dichirika sida nyadi tuai nganti Usin laban Usin tu nyu tuai bendar. Iya nyu enda dapat agi ngulu ke orang ngereja pengawa. Nya alai sida lalu ninggalka rumah lama sida nya lalu pindah ngagai Emperan Kalat. Ninga sida iya mindah dia nabau pan lalu mai nembiak iya sama pindah nampil sida mengga lalu nabau tu pan nyu tuai mega. Semua pengawa endang udah diserah ke iya ngagai menantu iya ukam magang. Nya alai meda sida bisi ati deka betampil nampung sida mengga. Menga enggau nembiak iya pan nyau setuju ga. Kitai pan tentu ga kitai nya kering agi kukuh agi begulai ti rumah panjai kitai nya sama bela begulai tambah mega ipar aku kam nya bisi nulung aku. Nyaup aku maya kitai bisi pengawa berat pia ku mengah bejaku enggau bala iya. Nama deh sida perlu pindah ari ili lalu betampung enggau sida mengah ba menua baru sida iya ba Emperan Kalat. Tegap sereta kukuh meh rumah mengah ku jerita iya ga panjai ukam perlu dipilih sida iya nyadi ke sapit mengah. Lalu nambah ke nya nyadi manok sabung mengga enti maya bisi ngayau bisi mulau. Oh nya beberapa taun udah ka begulai enggau pangan diri nya tadi dia deh mengga seduai bangan pan nyau bisi anak. Seduai iya bisi anak tiga iku iya nya Buda iya ke lumur dua. Benama Ranggau lalu iya ke indu nya benama Samban. Tang Samban tu enda panjai umur ku jerita iya parai tangkap baya da Lubok Melapi da Batang Kepuas. Agi ba tubuh menga sida iya agi diau nguan peran kalat di Batang Panang. Menga tu ku cherita parai di Emperan Kalat. Iya sigi nyudah dapat agi ngulu ke nembiak iya mindah pia ga ukam tang pasal anak telesak enggi ukam seduai limau nadai orang nyebut iya ba cherita tu. Nya alai nyau pengelama ke diau di Emperan Kalat nya baru Buda anak tuai mengga lalu ngirit bala iya pindah ngagai Batang Kanyau. Nya alai din mah sida iya diau ngentap kediri. Buda tu pan orang ke berani, kebal sereta kering baka apai iya mengga. Nambah ke nya iya ditulung Bunsu Remaung. Buda bisi anak dua iku Ruma seduai Rimung. Seduai nya menyadi tu mah mega sama bela berani sama bela kering lebih agi ari mung. Iya pan ditulung orang panggau baka niang ati iya mega. Iya nya alai bala mayuh nya meh pengujung uhh cherita menga tu tusun ke 34 lalu ku arap ka kita nya agi ingat ka tusun tu berengkah ari uhh menga seruai. Ajan ke ada munya nyentuk ngagai maya sida iya nyu pindah. Diatu nyu betampung begulai enggau ukam lalu nya meh munyi cherita mengga tu bala mayuh. Ya aku arap ke kita teperindang ninga cherita tu cherita lama nya alai laban cherita mengga tu nyu apus ba tusun ke 34 tu aku nyau bedau entu berunding nama cherita ke patut ditusi aku ngagai kita ke sekali tu dikena kitai ngepun ka cherita baru. Aku arap ka kita lebih agi kita ke ba RRPK kitai tu agi meruan kering ati agi meruan rindu ka ninga ka pengingat tuai. Aku nyau berati ka ari gaya sambut kita ti iya baka kitai ngema deh. Nyuna ransing baka kita ke mula-mula suba peda ku. Mayuh kita nyata ngelak ke pangan diri. Au. Nyadi kati ku runding kita deh ba program kitai pengingat tuai tu. Dipajak ka tauka kitai ngetu sama begulai enggau sida mengga tu nampung sida iya. Kitai awakka kitai nyepi gaya pendiau begulai enggau sida iya. Nya alai baka aku tu nya tadi munyi ku aku ti kita agi rindu ninga agi ngaku nusi. Tang cherita kitai nya tadi engka iya nyau mayuh nyau ulih milih engka nyau enda badas baka ke didinga kita dulu suba berengkah ari cherita Bujang Lembau. Udah nya Lansam enggau Julan udah nya Empari diatu nyu mengga. Nya meh cherita ke endang sigi iya cherita lama iya ke tu iya ke panjai lalu manah da dinga. Nya alai aku nyerah ke utai tu tang uhh enti iya enggai enda ditampung ngiga sebarang cherita dulu meh aku au ngiga cherita ke batang. Bisi ga orang bisi uhh telefon ngagai aku ngirum ke pesan mesej ngagai aku. Mayuh ngasuh aku bisi nama nya mansut ka cherita bisi cherita siti ka udah udah suah pansut ba radio suba inya kumbai orang cherita siung bisi orang ngumbai cherita siung bisi orang ngumbai cherita tugau. Nyadi cherita tugau tu inya tugau tuai Melanau orang Mukah din. Iya tu nya setengah antu setengah mensia. Nyadi ba bansa Melanau empu tugau tu endang sigi tebilang. Nyentuk ka endur temawai iya diatu nya agi bedau da peda tiang rumah iya nya agi meruan entap bedau rubuh temawai tugau tu. Iya mayuh orang ngasuh ku mali cherita nya baru laban agi rindu ninga lalu bisi sekeda suba nya enda ampit iya kati dah. Nya kena ku ngepun ke dulu enda entu panjai cherita nya dau nganti kitai ke ninga ka cherita bukai dulu. Ok naka nya dulu randau kitai ke sekali tu. Ba pengujung cherita menga tusun ke 34 kitai besampi awak ke menga tu tau uhh nulung kitai sebarang ke bidik lansik uhh engka kita bisi nasit bisi diperening bisi uhh diching iya awak kita nya tau bulih tuah bulih limpah bulih pengelantang bulih penyenang bulih duit bulih ringgit. Nya munyi sampi aku. Nya alai kitai diatu beserara dulu ba tusun ke 34 tusun ke penudi bendar cherita mengga. Ok mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu.